Hola amigos, ¿qué creen que andaba paseando por aquí por Aurrera y quise grabarles porque ando viendo lo que es un sartén y me encontré este juego en 379, la verdad se me hizo muy bien, son de teflón, pero pues no he probado esta marca, entonces pues quién sabe qué tal esté, pero se me hicieron baratos y quise mostrárselos porque son los 3 por 379. Y como los anduve viendo en Walmart y Soriana y la verdad ya estaban uno solo en ese precio, pero bueno, eran otras marcas como Eco y así. Bueno, quise mostrarles también lo que es las lavadoras porque estas se me hicieron muy económicas. Esta está en 2,990. Esta es marca Midea. He visto que esta mucha marca ahorita está en muchas partes y creo que al parecer sale muy buena. Esta es de la que es con centrifugado, pero pues bueno, a mí me pareció buena opción. Si no tienes ahorita como para una de estas un poco pues más caritas, que estas son automáticas, pienso que esas son buena opción, nada más que pues sí es como que la lata de andar cambiando a enjuagar y exprimir, ¿verdad? Pero por ejemplo, igual si te puedes dar ahorita un poquito más el gusto o de ahorrar un poquito más, estaban estas también económicas en Aurrera, que esta estaba en 7,190 y es de 16 kilos. Es con su tapa transparente y está esta otra también es de la marca Mave, la otra también es Mave, esta es de 18 kilos. Esta es un poquito de más capacidad, es igual automática con su tina de acero inoxidable, trae sus depósitos para jabón líquido, para cloro, el de en medio ese del hoyito es para Suavitel. Y pues esta es la verdad, a mí se me hacen súper bien porque pues te ahorras de estar checando o cambiando para enjuagar, para exprimir, ya nada más sale tu ropita lista para atender. Y bueno, si ustedes están buscando una lavadora, yo la verdad les recomiendo la marca Whirlpool. Bueno, a mí en lo personal me ha salido buenísima. Esta la verdad no se me hizo tan cara. Bueno, hay ahorita muchas muy modernas que son de botoncitos digitales y todo esto, pero esta todavía de perillas estaba en 7,690. Yo una vez a mí nos dijo un técnico que estas son las que salen todavía más buenas. Bueno, se lo comentó mi mamá, que son las que salen muy buenas. Estas así, de perilla, como que son las de pelea y que ahorita las digitales se descomponen muy fácil. Pero yo tengo una Whirlpool que tiene, no me la van a creer, yo creo que tengo como 18 años con ella y está todavía súper bien y es de ese estilo. Y miren, está esta también muy barata de la marca Winia. Por si no saben, bueno, yo no sabía, ahora supe que la Winia son los fabricantes de lo que era antes Daewoo. Y también pues Daewoo era muy buena marca porque pues yo tengo un horno igual, amigos, de microondas, que tengo como 16, 17 años con él y me ha salido buenísimo. Entonces pues bueno, miren, aquí también están estas redondas que la verdad están arriba de 4,000 pesos. Yo la verdad, siéndoles honesta, estas pues todavía te dan más trabajo. Hay quienes les tienen mucha fe a estas lavadoras. Yo me acuerdo que mi mamá hace años tenía una de estas, pero sí es mucho más trabajo con estas. Siendo honestas, yo sí prefería ahorrarme otros 1,500 pesitos o 2,000 pesos y me compraba aunque sea una de esas de 6,000 y algo, pero que ya fuera automática. Y bueno, cambiando de tema, amigos, lo que quería mostrarles es que ya llegaron aquí las freidoras a Aurrera. Aquí no había, la verdad, bueno, no habían llegado, apenas empezaron a traerlas poco a poco. Nada más que no tenían nada de precios y las busqué en la página de Bodega Aurrera y viene lo que es la Oster en 1,199. La Gourmet viene en 1,899, que de hecho la Gourmet creo que la he visto que está en Costco. Esa está ahorita en oferta para los que tienen membresía, está en 1,299. Y viene lo que es la Black & Decker, pero créanme que esa sí no la encontré el precio en línea. Y estaba también lo que es aquí unos como hornos de convección son estos, porque estaba checándolos yo viendo porque hay muchos hornos de este estilo que ya son horno más freidora de aire, pero este era solamente horno de convección y estaban en 1,899 pesos. Muchas personas han preferido comprarse de este estilo de hornos porque pues ya es el horno más trae aparte la freidora de aire y les gustan mucho por la capacidad, porque estos son desde hasta 10, 20 litros de capacidad. Entonces he visto que por eso muchos han preferido este tipo de hornos. Y miren, esta freidora yo se las había mostrado en Soriana, es de la misma marca y está en el mismo precio. Se las mostré allá, pero ya llegó aquí en Aurrera, pero sí les voy a comentar, es de 2,5 litros,
pero créanme que esta me pareció muy chiquita. Más bien esta es como para una sola persona o si quieres meter porciones pequeñas. La verdad, siento que sí te saca del apuro si lo que traes es la tentación de tu freidora. Sí te saca del apuro, está muy barata, pero si buscas en cuanto a capacidad, la verdad esta es muy pequeña. Y bueno, aprovechando estaba viendo las guafleras porque traigo como que la tentación de una, nada más que esta estaba en 529. Se me hizo un poco cara porque está muy pequeñita y he visto unas de ese tamaño hasta como de 300 pesos. Y estaba esta otra marca en 419, es casi el mismo tamaño y se me hizo mejor aquella, bueno, más barata. Igual amigos, si lo que quieren es su freidora, pueden buscarlas también en línea porque les digo, aquí nada más estaban estos tres modelos, bueno, cuatro con la de 999, pero aquí no tenían los precios, pero en línea los tienen y hay de muchísima más variedad y más capacidades. Y miren, aprovechando quería mostrarles las estufas de aquí porque creo que es en el único lado donde las he visto un poco más baratas, porque en todos lados están muy caras, este tamaño están hasta en 8,000 pesos. Y bueno, obviamente estas son pues más normalitas. Esta es marca Mave, está en 5,990. Esta es Mave también, esta estaba en 6,990, pero esta trae las parrillas de arriba que son como más pesadas y de acero. Esta es ya es como encendido de botón electrónico y la otra todavía no. También pues tengamos en cuenta que eso cambia el precio. Hay unas que son hasta digitales y la verdad están hermosas, pero si queremos una de precio más accesible, pues aquí en Aurrera están muy bien. Y miren, esta lavadora estaba en 5,990, también esta está muy padre y es ya digital. Por último amigos, les muestro esta estufa, es de la marca Yem. Esta está en 3,990, la verdad se me hizo muy barata, la verdad me parece muy bonita y es muy económica para si lo que buscas es para un espacio pequeño, esta está perfecta. Bueno amigos, ya me despido y espero les haya gustado este mini recorrido de lavadoras, freidoras y estufas. Nos vemos en otro video. Cuídense mucho, que estén muy bien. Adiós.